Allahu Akbar, Allahu Akbar. Авылда кеше үлеп калһа, өйдә эш эшләргә яраймы? Әгәр кеше үлеп калһа, ниндидер эшләр килеп сыга әлбиттә. Әйтәйек, кайдалыр барып кәфен һатып алыр кирәк. Был да эш бит инде, бит. Күршеләренә килгәндә кемдер теге машинаһын кабызып, кайдалыр барып килергә тиеш, кемдер харык куя, кемдер монда ер казамы мәсәлән, бит. Һәм былай ябай эшләрдә туктамай. Әйтәйек, кейемдәрҙе йыуыу мәсәлән, күршеһендә булһынмы, шул ук өйҙә булһынмы, был эштәрҙе туҡтатып булмай бит инде. Шуға әгәр кемдер әйтә икән, эш эшләргә ярамай, кемдер үлде, был дөрөҫ түгел, быға дәлил юҡ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ана шулай халыҡты теге был хөрәфәттәр, бидғәттәр менән ҡурҡытып, диндән биҙҙерәләр, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Кемдер ана шул хөрәфәттәрҙе теге, бәлки ҡурҡыныс итеп күрмәй, ләкин ана минең аңлауымса, был теге бәләкәй генә яралар һымаҡ, бит. Әгәр кеше ҡайҙалыр яра алһа, теге бәлки йүнәлеп китер, бит, ҡурҡынысы юҡ. Ләкин ана шул яра арҡаһында ла кеше ауырып китә ала бит инде. Унда ҡаны бысраныпмы, шуның һымаҡ нәмәләр инде. Бына бидғәттәр, хөрәфәттәр ҙә шулай ул. Теге ҡарап тораһың, ҡай ваҡыт мулла ағайҙармы, теге белемдәре көслө булмаған кешеләр, бына был ярамай, теге ярамай, әйҙә ошонда дуға ҡылайыҡ, әйҙә хәҙер ултырайыҡ, бында дуға ҡылайыҡ, торғас дуға ҡылайыҡ. Бына ҡай ваҡыт берҙе һанағайным, бер ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә 7 тапҡыр дуға ҡылдылар, субханалла. Был кешене биҙҙерә бит инде. Бына ултырҙыҡ, әйҙә дуға ҡылайыҡ. Хәҙер сығып китергә ваҡыт етте, әйҙә дуға ҡылайыҡ. Бында килеп еттек, әйҙә дуға ҡылайыҡ. Ҡарап торһаң, ҡай ваҡыт теге кемдер уйлай ала, ул ислам дине шул доғалар ҡылыу ғына инде. Ярай ул теге ҡыҫҡа ғына булһа, бит. Бында китә 1 минут, бында китә 2 минут, 5 минут. Теге ҡарап торған кешеләргә ситтән. Бәлки улар хатта әле теге аҡиданың А хәрефен дә белмәй. Шуларҙан ҡул күтәртеп, ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ, бына хәҙер ҡылабыҙ. Эй Аллаһ Раббыбыҙ, беҙгә шуны бир инде. Быларҙан һаҡла, тегеләрҙән шулай былай тип. Теге иманы зәғиф кешеләр өсөн был теге нисектер ялҡытҡыс нәмә ҡыҫҡаһы. Шуға бына был бидғәттәр, хөрәфәттәр тураһында. Берәй ябай кешегә әйтһәң, эш эшләмә, бөгөн ауылда кемдер үлгән. Нисек эшләмәһен, субханалла. Ундай һүҙҙәрҙе ишеткәндән һуң, ул дин теге муллалар өсөн генә ул. Улар мана эш менән булмай бит инде, тегеләй әйтмәй, был әйтмәй. Профессиялары ла юҡ. Ҡыҫҡаһы теге ислам динен яратмай башлайҙар инде. Шуға мына һаҡ булыр кәрәк. Кемдең өйөндә мәйет бар, мына шул кешенең туғандары билдәле ғәмәлдәрҙе, әҙәптәрҙе үтәргә тейеш әлбиттә. Мына быларҙы ла яҡшы өйрәнер кәрәк. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы кәрәкле нәмәләрҙе үтәмәйҙәр, кәрәкмәгән нәмәләрҙе китереп сығарғандар. Кәрәкле нәмәләр, мәҫәлән, хәҙистә әйтелгән, Джафар, беҙҙеңсә Йәғәфәр, Джафар тигән сәхәбә үлеп ҡалғанда, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям шундай кәңәш биргән, бөгөн уларҙың был аш бешереүҙә ҡайғыһы юҡ, әтәһүм мә йәшғәлүһүм. Шуға улар өсөн теге аш бешерегеҙ тигән. Ярҙам итергә тейеш инде, күршеләреме унда, хатта туғандары. Ләкин теге айырым кешеләрҙе йыйып, ултырып, бына был яҡшы түгел. Был да ҡыҙғанысҡа ҡаршы таралған. Мәйетте ҡуйып ҡайтҡас, әйҙәгеҙ хәҙер кереп ашап алайыҡ тип, бына был дөрөҫ ғәҙәт түгел. Изге сәләфтәр, әүәл мосолмандар әйткән, был теге неймаҡ тигән. Нияха. Нияха ул ислам диндә әгәр кешене теге ҡысҡырып, маҡтап, ҡысҡырып, илап, ниңә һин үлдең инде, беҙҙе кемгә ташлап киттең тип, ана шул нәмә ислам диндә ҙур гонаһ булып һанала. Был христиандарҙа бар, мәҫәлән, һәм ҡайһы бер диндәрҙә таралған. Хатта аҡса түләп тороп, ниндәйҙер ҡатындарҙы китерәләр ҙә, улар ҡысҡырып илай башлай. Теге сәстәрен йолҡопмы, бына был нияха тип атала. Был билдәле һүҙ, билдәле термин, мосталах. Ана шул ислам диндә оло гонаһ булып һанала. Ана шулай бергә йыйылышып утырып, теге мана һәйбәт кеше булғайны тип, был ана шул нияха ҡурҡыныс, теге күренеш
күренмәһә лә, ләкин быны барыбер изге сәләфтәр яхшы тип күрмәгән. Шуға айырым утырып, уны хәтерләп, был поминкига охшап китә инде рустарның. Был яхшы түгел. Мына шулай. Шулай ук, мына мәсәлән, кеше үлеп калһа, тагы бер гадәт таралган. Теге мәйтте уртага куеп куялар да бит, бүлмәнең уртаһына. Шуннан теге кешеләр кирип түңәрәккә утыра бит инде. Шуннан шымып кына утыралар. Шунда был дөрес түгел. Был да бидгат. Һәм шул бидгатка тагы ниндидер бидгаттар өстәйләр. Мәсәлән, мана һезгә тәсбихтәр, әйдә ла илаһа иллаллах дип әйтәйек, онда 100 тапкыр дип. Кыска мана шулай бидгат өстенә бидгат йыйла, карап торһаң ситтән, теге нәкъ христианнарның поминкалары һымак була ла куя инде. Ана шунда әгәр катындар тагыла кара кием киеп алһа, ситтән карап торган кеше бөтенләй христианнардан айырмаясак. Ислам динендә әлбиттә теге тәгъзия дигән нәмә бар ул. Быны без инкар итмәйбез бит. Ягъни тугандарына килеп, теге матур һүзләр әйтеп тынысландыру, был бар. Ләкин быны ошо шәкелдә христианнар эшләргә ярамай. Түңәрәккә утырып, монда мактап, мәсәлән, шым гына утыралармы онда катындар, теге илаударын күрһәтәләрме? Был, кардәшләр, дөрес түгел. Шул бер мәл мин шундый мәҗлескә эләккәнем, аптыраным, беренче тапкыр күрәм инде. Теге түңәрәккә утырып алгандар да, онда мулла агай бөтәһенә лә тәсбих таратты. Мына тәсбихегезне әйтеп утырыгыз инде. Үзләре бармактары менән ошо тәсбихтәрдә теге нисек әйтергә, зикр әйтә дип әйтеп булмай ул. Уйнатып утыралар бит. Теге йомыркайдарын әйтеп инде, кыбырлатып. Үзләре хайырың быдау таптымы әле? Һин тегендә барып кайттыңмы? Шан нисек балкорттарың? Үзләре машай тәсбихте кыбырлатып утыра. Был ниндәй тәһлил, мен аңламадым, субханалла. Мына шулай, кардәшләр, кыскаһы. Ислам дине тәгълиматтарын, ислам дине фарыздарын, сөннәтләрен дөрес итеп үтәр кирәк. Әгәр ундай сөннәтләр юк икән, бидгаттарны үтәргә кирәкмәй. Хатта ана шул кемдер яңылыш теге я был бидгатты сөннәт дип атаһа ла, хатта уны ла дөрес үтәмәй бит инде. Үзләре тәһлил әйтәбез диләр. Үзләре хатта тәһлилде лә дөрес әйтмәйләр. Ярай, мана кыскасы гына әйтәм дигән, әзрәк һуҙылып китте, ғәфү итегез.